fel maen nhw'n dweud. Mae wedi bod mis nawr ers I fi siarad â chi. Ymddiheiriadau, fi'n rili sori am ni. Ond oedd pethau di mynd bach yn fisi yn y mywyd I. Achos o'n i'n trefnu Gwyl, Abertawe, o'r enw Aberdewi. Nath yna cymryd dros y mywyd I am gyfnod o ryw bythownos. A achos ni, oedd jyst dim amser da fi I eistedd lawr a wneud hwn. A rhoi cyngor I chi am bethau bob dydd. So, fi'n ôl nawr, a mae fe actually'n gwên y groglith fori. Tro diwetha nes I siarad chi, oedd wythnos ar ôl dydd Music Cymru. So, diwedd mis Chwefror yn credu oedd yna. Wel, ffili credu, ble mae'r amser wedi mynd. Ta beth, be newn ni yw cael recap bach I weld sut I fi wneud gyda'n addi wneud flwyddyn newydd, achos nawr ni 3 mis mewn i'r flwyddyn, I weld os ydw I wedi cadw at yn addi wneud flwyddyn newydd. I fod yn hollol onest â chi, mae wedi bod yn galed. Un peth dwi wedi cadw ato fe. Bob un. O, camera. Ar ein. 1. Ma' hwnna'n hir, ma' hwnna'n bert. 2, 3, 4, 5. Y wyneb. Newydd. A'n rhai un yn nhw, dim rhai ffug, bydd I stop o cnoi nhw. Wsh, o'r diwedd. Fi'n mor falch. A llall oedd bod fi'n adeiladu cyhyrau yn nghanol molau I. Honest. Sim newid fyna. Fi wedi bod yn mynd I Pilates, ond na gyd. Beth arall yn wedi gweud bod yn neud? O, ie, I fyd dŵr y lemon. Wel, fi wrthi. A mae pawb yn neud I nawr. A pawb yn teimlo'n well achos maen nhw'n neud Siarad fod yn mynd I toilet amlach. Ond maen nhw'n beth da. Claro'r corff. Peth ola oedd edrych ar ôl yn unan. Wel, mae hwnna'n rhywbeth fi wedi bod yn neud. Fi wedi bod yn cael lot o hwyl. Fi wedi bod yn gweithio. Oedd y gwaith o'n i'n neud yn trefnu'r wyl Aberdewi. O'n i'n joio neud So dim ots ti fi weithio trwy'r amser arno fe, achos o'n i'n moyn iddo fe lwyddo. A nath lwyddo. A wedyn ni deuddydd ar ôl i'r wyl ddod I ben. Es I Tenerife. Ond nôl at heddi. Mae nawr yn ddwrnod cyn gwên y groglith. A ni gyd off fori, off ysgol, off gwaith. Woo! Fel arfer, fi'n prynu Pasg i'n heili I. So, mae lot o blant yn heili. Fi'n prynu Pasg iddyn nhw, gan obeithio bod fi'n cael un yn unan leni. Ond dyma Pasg fan hyn. Okay. Brynes I hwn nawr am bint. Iawn? Pasg. A ni gyd yn mynd I gael un o'r ein, siwr o fod. Un bach, rhai mawr, ty beth. Wedyn ni'n mynd I fyta nhw I gyd. Drychwch pa mor beth yw hwn nawr. Drychwch. Na, dyna. Fi'n joio chocolate. Un o'r pethau gorau yn y byd. Ond, ar ôl fi fyta hwn, a jyst torri fe nawr. Craco fe. Fel chi'n gweld, craco fe nawr. Be sydd ti fewn? Heblaw am y chocolate o'r tu fas. Dim byd. Mae'n wag. A mae rhaid ni'n gofio, dim bod fi'n grefyddol o gwbl, ond fi yn credu mewn bod yn garedig a cael calon bach da a helpu bobl. A o'n i'n meddwl, pas cyn, I fi'n mynd I roi nôl, neu dim roi nôl yw'r gair, helpu rhywun sy'n helpu fi trwy'r amser. Mam yw hwnna. Mae mam wastod yn coginio cyn o disil I fi. A disilyn, sil y Pasg, o'n i'n meddwl yn lle bod fi jyst yn rhoi anreg. Mae'n rhwydd I roi rhywbeth I rhywun, ond mae'n neud rhywbeth ar gyfer rhywun, a helpu rhywun yn cymryd lot mwy o ymdrech na jyst prynu rhywbeth yn y siop a rhoi iddyn nhw. A mae sgil effaith yr help yna yn para byth. Yn atgof y person,
neu mae fy'n para byth. Gyda chi, os chi'n gwybod chi ddim dre chi'n neud rhywbeth, a fi'n mynd i fod yn hollol onest â chi, fi licio gynio. Ond fi'n mynd i ddilyn recite Jamie Oliver, o'r dechrau, i'r diwedd, a fi'n mynd i gynio cyn y Sul, o'r gwlydd i mam, i weid diolch i fi am bopeth mae wedi wneud i fi. A am bob cyn y Sul mae wedi rhoi i fi. A mae mrawd, y teulu, a pawb yn dod draw. Ni'n mynd i gael diwrnod o wledda a bita. A yn etrach na bod hwn yn wag, a mae sbwriel jyst mynd i fod bobman dros y tŷ. Byddwn ni gyd gyda'n gilydd, byddai wedi wneud rhywbeth i ddweud diolch wrth mam a'n heulu. Beth yw'n ni gyd? Mae fe fi'n mynd i ofyn i chi wneud. Gan bod i'n penwythnos Pasg, a mae amser gyda chi, achos mae fe'n wyl y banc fod i'r llun, beth am bod chi'n meddwl am rhywbeth i wneud i rywun? Yn eich teulu chi, eich ffrindiau chi, menyw drws nesa, os mae hi'n fenyw byw drws nesa, ewch mewn, disgled y deuddi, chat. Byddai'n neud i diwrnod ti, byddai'n hapus. Neu helpwch rhywun gros rewl. Achos ni'n ddim yn dieddol i wneud hwnna o ddydd i ddydd, ond mae yna gyfle fan hyn, gosod yr her i chi, a fi eisiau gwybod beth chi'n wneud. Felly fod yn rhywbeth bach iawn. Mae rhywbeth bach na, rhoi carden i rywun, meid rhywbeth i rywun, wneud Easter bonnet bach i rywun. Beth yw e? Bydden nhw'n gwerthfawrogi fe, siwt gymaint, credwch chi fi. So triwch e. O dyma yw neges Pasg bach i, yw i jyst rhoi nôl a neud rhywbeth i rywun arall. Achos mae stwffo yn iawn, neu gyd lli stwffo, ond mae'n cymryd lot mwy o gymeriad a ymdrech i wneud rhywbeth i rywun arall. So, triwch e, a please, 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 gadewch fi wybod, neu lle ar Trydar, neu ar YouTube fan hyn, ar yn linki fan hyn, be chi wedi wneud. A lle rannu fe gyda'r byd wedyn ni, na i weid wrth pawb wythnos nesaf wedyn ni, be chi wedi wneud. So, please, triwch e, a Pasg hapus i chi gyd. Ta-da! O, chi'n offi rein? Nes i rein. Neis yn dyn nhw. Pasg hapus.